Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Вести» интервью кӑларӑм. Паян пирӗн студире Шупашкарти ветерансен канашӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗ Нина Дмитриева. Нина Ивановна, сире те сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сана та, Алена, сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Нина Ивановна, паян сирӗнпе тӗл пулма ырӑ сӑлтав пур. Кӑҫал эсир Атӑл тӑрӑхӗнчи коммерциллӗ мар организацисем хушшинче «Призвание 2019» конкурсӗнче проектсене ертсе пырас тытӑмри профессионал номинацире ҫӗнтернӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫ Чулхулара иртнӗ, каласа пар-ха тархасшӑн тӗплӗнрех кун пирки. Чӑннипех те ҫакӑн пек ырӑ ӗҫ пулса иртрӗ. Вӑл Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи коммерциллӗ мар обществӑллӑ пӗрлешӳсем хушшинче ирттернӗ пӗрремӗш конкурс. Ҫак пӗрремӗш конкурсрах ҫӗнтерӳҫӗ пулса тухни маншӑн та вӑл пысӑк чыс пулчӗ. Калӑпӑр кӗтмен ҫӗртен тесе каламастӑп эп ӑна, мӗншӗн тесессӗн унччен питӗ нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫак ӗҫе ӗнтӗ конкурса хутшӑнса темиҫе проект тӑратнӑ. Ҫак проектсен тӗллевӗсем мӗнле пулнӑ, мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ проектсене пурнӑҫа кӗртнӗ май ветерансене мӗн панӑ вӑл тата ытти ҫакна тӗплӗн тишкерсе ҫырса пама лекрӗ. Экспертсем вара пирӗн ӗҫе, эпӗ пӗччен мар ӗнтӗ вӑл манӑн кӑна мар, вӑл мана ҫӗнтерӳҫӗ ят панӑ пулсассӑн та ку вӑл пӗтӗмпех пирӗн пӗрлешӗвӗн ҫитӗнӗвӗсем тесе калӑпӑр. Ҫавӑнпа та пӗрлешӳшӗн вӑл питӗ пысӑк чыс. Кунта 75 финалист тухнӑ пулнӑ. Тата вӗсем пурте 14 регионран, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регионран. Сирӗн проектсем ытларах ветерансен пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн проектсем пурте вӗсем ветерансен, пенсионерсен пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн тӗллев вӑл чи малтан устав тӗллевӗ темелле ӗнтӗ. Эпир уставпа килӗшӳллӗн ӗҫлетпӗр. Уставпа килӗшӳллӗн чи малтан вӑл пирӗн ветерансене тӗрлӗ хӳтлӗх парасси, экономикӑри, правӑри, ӗҫри хӳтлӗх тата халӑха патриот воспитани парасси, ҫавӑнпа пӗрлех граждан обществине аталанма пулӑшса пырасси. Ҫак виҫӗ тӗллеве тытса эпир тӗрлӗ ӗҫ-хӗл тӑватпӑр. Кашни ҫулах пӗрре мар, икшер тетен, тепӗр чухне виҫшер проект та ҫыратпӑр. Ку вӑл пире мӗншӗн кирлӗ-ха? Пӗрре вӑл каларӑм ӗнтӗ тӗллевлӗ ӗҫлеме, пухӑнса ӗҫлеме, пуҫтарӑнчӑклӑ пулма. Тепре вара вӑл укҫа-тенкӗ ҫак проектсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ пуҫтарма кирлӗ вӑл пире. Проектсене эпир тӗрлӗ конкурссене тӑрататпӑр. Юлашки вӑхӑтра халӗ пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн фончӗ ӗҫлет, грант фончӗ. Ҫак грант фондӗнчен эпир 2017 ҫулта пирӗн проект ҫӗнтерчӗ. Ячӗ унӑн «Ватлӑх аякра-тӑр» е «Ватлӑх ан ҫывхар». Ҫак проектпа эпир ӗнтӗ конкурса кӗтӗмӗр, конкурсра ҫӗнтертӗмӗр. Пире вара икҫӗр пин ытла укҫа куҫарса пачӗ президент фончӗ. Ҫак укҫапа эпир хамӑр проекта чӑннипех те пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Икҫӗр пин сире уйӑрса панӑ, мӗнле усӑ куртӑр укҫана? Сакӑр хулана тухса ҫӳреме экскурси планларӑмӑр. Экскурси бюровӗсемпе килӗшӳсем ҫыртӑмӑр. Ҫапла майпа эпир вара тӗрлӗ хуласенче пулса куртӑмӑр. Вӗсенчен асӑнса хӑварас килет вӑл. Чулхула, Ульяновск, Свияжск, Тата хӑш-пӗр хуласенче эпир кунта ветерансемпе те тӗл пултӑмӑр. Саранск хули асӑнмарӑм эпӗ халь ӗнтӗ. Саранскра эпир пултӑмӑр. Саранск ветеранӗсемпе тӗл пулса вара эпир вӗсемпе килӗшӳ турӑмӑр малалла пӗрле ӗҫлес тӗлӗшпе. Ҫавӑн пекех эпир Хусан хулинче те Хусан ветеранӗсен пӗрлешӗвӗпе тӗл пулса каллех килӗшӳ алӑ пусрӑмӑр. Халь ӗнтӗ пӗр-пӗринпе эпир вӗсем хӑйсен ӗҫӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ, эпир хамӑр ӗҫсем ҫинчен каласа паратпӑр, хамӑр пӗр-пӗрин опычӗпе усӑ курса тата та малалла лайӑхрах, тухӑҫлӑрах ӗҫлес кӑмӑлсем пур пирӗн. Сирӗн проектсем ытларах ветерансен пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Республика бюджетӗнчен паракан субсидие тивӗҫнӗ. Вӑл ӗнтӗ компьютерпа туслӑ, скобкӑра электронлӑ ветеран. 2013 ҫултах эпир ҫак проекта ҫырнӑ, унпала ҫӗнтернӗ, 151 пин укҫа илнӗ. Ҫак укҫапала эпир чи малтан ноутбуксем илсе лартрӑмӑр. Унтан ӗнтӗ преподавательсене тупрӑмӑр, ҫемье альбомне тума вӗрентетпӗр. Илсе пыраҫҫӗ хӑйсен сӑнӳкерчӗкӗсене. Ҫаксене вӗсем цифра мелӗпе кӗртеҫҫӗ, альбом тӑваҫҫӗ, буклет тӑваҫҫӗ, питӗ савӑнаҫҫӗ. Тепри вӑл ӗнтӗ виртуаллӑ хобби текен япала. Ҫапла майпа пирӗн вӗрентекенсем вӗсене компьютер мелӗпе, онлайн мелӗпе интернетре хӑйсен чунне килентерекен япаласемпе ӗҫлеме вӗрентсе пыраҫҫӗ. Каллех питӗ вара савӑнаҫҫӗ. Экономика, финанс тӗлӗшӗнчен хӑйсен укҫи-тенкине перекетлеме вӗренсе ҫитеҫҫӗ. Калӑпӑр, акӑ, арҫын-ветерансем пирӗн машина та тытса ҫӳреҫҫӗ вӗсем ҫӑмӑл машина. Ҫӑмӑл машина техосмотр ирттернӗ чухне тата тӗрлӗ тӑкакӗсене саплаштарма халь вӗсем смартфон ҫинчен куҫарма укҫа вӗренчӗҫ. Тепӗр проект вӑл пирӗн ЖКХ тӳлевӗсене татма вуникӗ утӑм. Ҫакӑн пекрех пирӗн проект вӑл хамӑр проект, укҫасӑр проект. Эпир халӑха, хамӑр пенсионерсене ӗнтӗ ветерансене мӗнле майпа ҫӑмӑллӑхсем илме пулать, мӗнле майпа укҫана перекетлеме пулать, ҫакна каллех чӗнсе илсе вӗрентетпӗр. Ку е вӑл ветеран сирӗн пата право ыйтӑвӗсемпе килсессӗн эсир ӑна адвокат тупса паратӑр-и? Адвокат та тупса панисем пулнӑ. Питӗ йывӑр тӑрӑва лара лекнисемех пулман, анчах та эпир вӗсене чӑннипех те пулӑшатпӑр. Е хамӑр патах эпир юрист, ветеран, малтан юрист пулса ӗҫленӗ ветерана чӗнсе илетпӗр, вӑл каласа парать. Паллах, тӗрлӗ ыйтусемпе пыраҫҫӗ юрист ыйтӑвӗсемпе те пыраҫҫӗ, вӑл та пур. Эсир Шупашкарти ветерансен канашӗнче тӑрӑшнӑ май камсемпе ытларах ӗҫлетӗр? Сирӗн патне тен камсем пулӑшу ыйтма килеҫҫӗ? Пирӗн тӗрлӗ категори ветеранӗсем калас пулать ӗнтӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсем, ӗҫ ветеранӗсем, право сыхлавӗн органӗсенчи ветерансем тата хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен ветеранӗсем. Ҫаксем пурте пирӗн пата килеҫҫӗ. Пирӗн пӗрлешӗвӗн тытӑмӗнче 100 000 ытла пенсионер, ветеран, пурте вӗсем ветеран мар тен. Тен сӑмах та кирлӗ мар кунта, пурте вӗсем ветеран мар, вӗсем пенсионер, анчах та эпир вӗсене пурне те пӗрлешӗвӗ пирӗн ветерансен пӗрлешӗвӗ ятлӑ пулсассӑн та, калӑпӑр, скобкӑра унта пенсионерсем пур. Ҫавӑнпа та эпир хамӑртан никама та тӗксе ямастпӑр, пурне те эпир вӗсене хапӑлласах йышӑнатпӑр. Ветерансем килте тунсӑхласа ан ларччӑр тесе эсир тӗрлӗ экскурсисене тухса ҫӳретӗр. Ир ҫинче ирех улттӑрах ларса каятпӑр. Темӗнле ӑмӑр сӑнлӑ вӗсем, кулӑ та ҫук вӗсен пичӗсем ҫинче. Хӑшӗ тунсӑх, хӑшӗ тата ҫиллес пек те курӑнать. Вӗсене палӑртатпӑр кунта халь ӗнтӗ, лартатпӑр вӗсем килнине, паллӑсем. Ҫапла майпа калаҫатпӑр, вӗсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Автобуса лараҫҫӗ. Экскурсовод ҫул информаци пама пуҫлать. Пирӗн ветерансем ҫамрӑкланма пуҫлаҫҫӗ, ҫамрӑкланма, илемленме, куҫӗ-пуҫӗ ҫиҫме. Нина Ивановна, калар-ха тархасшӑн сирӗн тата халь тепӗр проект пурнӑҫланать, Садра пахчара ятлӑ. Интернет уҫлӑхӗнче кун пирки эсир тӑтӑшах ҫырса тӑратӑр. Хӑҫан пӗтӗмлетӳ тӑватӑр? Вӗсене ҫак ландшафт дизайнне тума, пахчана илемлетмелли кӳлепесем лартма, унтан тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫимӗҫсене епле майпа им-ҫам сапса мӗнле ҫитӗнтермелле, ҫимӗҫсене калӑпӑр пуҫтарса илсессӗн тата мӗнле майпа упраса хӑварма. Ҫакна эпир нумай ӗҫлерӗмӗр. Хӗлле эпир ҫакӑн пек темӑсемпе семинарсем ирттеретпӗр, вӗрентӳ. Ҫулла вара эпир пахчасенче практика ӗҫӗсем те эпир ҫапла. Халӗ пирӗн шӑпах ҫак практика ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кашни пахчаҫӑ хӑйӗн пахчинче ӳстерсе ҫитӗнтернӗ ҫимӗҫсене флешмоб майӗпе интернет уҫлӑхне эсир каларӑр ӗнтӗ, лартса пырать. Пӗтӗмлетӳ ку пирӗн сентябрьте пулать. Нина Ивановна, тавах пирӗн пата вӑхӑт тупса ыйтусене хуравлама килнишӗн, сирӗн ӗҫ-хӗл, ветерансен пурнӑҫӗ куракансемшӗн кӑсӑклӑ пуласса шанатпӑр. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара Шупашкарти ветерансен ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗ, ӗҫ тӑвакан комитет ертӳҫи Нина Дмитриева пулчӗ. Ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Алена, тавтапуҫ сире те ветерансен пӗрлешӗвӗ ҫине тимлӗх уйӑрнӑшӑн, пире ҫакӑнта килсе калаҫма мел тупса панӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсене вара ветерансене ман ҫакӑн пек калас килет. Килӗрсенче ан ларӑр, пирӗн пата пыр, вара сирӗн пурнӑҫӑр савӑнӑҫлӑрах пулӗ, сирӗн ӗмӗрӗр вӑрӑмрах пулӗ.